Oke Mas Bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Pak Arung Konten. Kali ini saya sudah berada di spot pemancingan, tepatnya Desa Grogol yang kemarin. Saya akan coba ucal-ucal di sini. Mudah-mudahan ada rezeki dan cintanya. Nyopo induk kono bos, tengah kono bos. Muga-muga ya ono rezeki ini. Oke Mas Bro, bagaimana keseruannya mancingnya? Yuk kita gas. Bismillahirrahmanirrahim. Pan moro gak kok. Oh. Ya berat. Empat carian bos. Alhamdulillah strike pertama. Oke lanjut. Oke yuk. Yo penelek wae tiga jarian bos. Oke lanjut. Apa ini? Hek. Nggih colo ae, Mbak. Nggih. Orang nyarian ya, Mbak. Kaitane petang nyari ya. Yo, lanjut yuk. Ono panganan enak iki. Strike bos. Oke lanjut. Siap. Stop mana? Jarian.
Alhamdulillah. Amin amin jiwa ini. Opo seperti iwa. Ini iwa ini. Jarian bro. Cilik-cilik. Ini iwa sengajar itu. Sengajar. Ini. Kita cari. Oh ya, rilis. Ini iwa. Yap, iwa. Step. Tiga jari gemuk.
pindah spot tadi di sana kecil-kecil sebenarnya mukul apapun gini. Kejar. Ini kayak roto, gak ada yang besar bos.